ulo mwade. Yeka ho dahoni kapvatsi mndru ulo mwade, tso uzisa mndru mo mdjini, wende wamlaulie. Yeka kapvatsi mndru mo mdjini, uzisa mndru wahe quartier ulo mwade, wende wamlaulie. Yeka kapvatsi hata mndru ulo mwade, yapvo kutsi hunu duniani, yapvo nari hudjaliye, yeka kutsi mwade. Ze ntsuku me izo, kapvatsi mndru mo hanyu ulo mwade hata. Kapvatsi mndru mo mdjini hanyu ulo mwade. Kapvatsi mndru wahe quartier hata ulo mwade ze ntsu izo. Yapvo kutsi hunu duniani, désolé ma sœur, et désolé mon frère, parce que tu n'existes pas dans ce bas monde, parce que tu habites dans autre monde, pvapvo usa ufu wa akhira. Pvapvo kutsi dunia inu, ngawe akhira, apvo ngodjo nambia iho uliyo, ngwadjele ntsi dje iho raha, watsike mndru ndasi udjo dja iho, eka iho uliyo kapvatsi hata mndru ulo mwade, tsi mndru mo dahoni, tsi fami, tsi jirani, tsi mndru wa mdji, tsi hata ulo mwade. Apvo kutsi hunu duniani ngawe ulemengu mndrwadji, a Mngu narihifadhwi ritsi waswili iho, ba apvo ngawe harimwa autre monde. Désolé ma sœur, désolé mon frère, parce que tu habites dans un monde, autre monde. Ouf, subhanallah, Malik al-Quddus salam. Hayizo, iyo nde numéro 14, ziyaratul marid. Ngandzao wende walaulie wandru walio wawade, yeze ntsihu 10 izo uzikonte, wende walaulie wandru walio wawade, izo ndjema bidi uzifanye ze ntsihu 10 izo, utsizinégligé ze ntsihu 10 izo. Eka ze ntsihu ezi ndrwadji, we unégligé, ze ntsihu ezi ndrwadji, we kushindi, sha izo, ngandzo ufanye hata uzifanye. Fundi Beza udjo udja zahe video, tsamba mdjo zahe video, numéro 15, sa tsika harumwa ye numéro 15, apvasa ngamdjo oharimwa ye numéro 16. Numéro 16, au ke numéro 15, tsivumbua ndo ulaulia owawade. Numéro 16, ye numéro 16, nda inu qada'i hawaijil ikhwan, ndo mndru ndo saidia, haina mndru ulo na tabu, wadjuwa ka ngena problème, umsaidie. Eka ngawe na mapesa, msaidie. Kutsina, msaidie fikira. Kutsina, tso mtrina idée, umtre courage. Ze ntsihu 10 izo, zihentsi ukana ze ntsihu 10 zinu, harumwa ze ndrongoo ndjema. Numéro 16, yabidi nifanye qada'i hawaijin nas. Hauka Mtrume alayhi salatu wassalam, humru tso dungana na mwananyaho. Wende wamsaidie ze ndrongoo zahahe, umnike ze haja zahe, umsaidie, ngohundro adjiri zindji, rahana mndru yalala ho msirini ha Mtrume, emwa, djumwa tso swali. Mtru alala ho msirini ha Mtrume. Swala ndzima ho msirini ha Mtrume, iyo sawa na swala 1000 swalati. Bahi mndru yalala ho msirini ha Mtrume, emwa, yatsingo swali 24 heures sur 24 heures, kana ushinda yahundre ze adjiri za mndru yadunga na mwananya, yende yasaidie mwananya wala ze tabu zahe. Mndru ngena problème, umdunge hata, wende wamrésolve. Ani wende wamtrine mba intervention ze ndrongoo zahe zikiri, wambali hata ulapitali yende wamhentsi. Ndesho kutsina mapesa, ndo tso mdunga hata ze ndrongoo zahe zikiri. Ani umdunge ze ndrongoo zahe hata umsaidie zikiri. Même kudja mnika mapesa, sha ndo tso mdunga, wende wamsaidie. Ngohundro adjiri zindji rahana mndru yalala ho msirini ha Mtrume mwezi wa kamili. Allahu Akbar. Hayizo, bahi ze ntsihu 10 zinu ngandzao qada'i hawaijin nas. Ufanye, udo saidia owanadamu walo na problème, wasaidie mbapvi udjo ushinda, hauka pvanu ndrongoo tsi mpaka mali, pvanu ngapvo wandru pvokao, beshwa kudja mnika mapesa, she namna wamrenga, wamreda yetso na mapvala khairi, yela rahana mapesa. Wallahi wandrongoo, ili nindje harumwa ye numéro 17, nende haraka ntimize ndrongoo zinu zabaki, sha ngamdjo unambia ka c'est vrai ou c'est pas vrai, sha wandrongoo, ngapvo wandru pvoko eka kutsu mrenga ndro. Namna wamrenga, wamlahiki, beshwa kudja mnika hata euro, sha yetso djibwero, namna wamrenga, wamrendaje, masikini ze tabu izo, yani namna iha upara mdopvi, ya kutsina 100 euros iwe ndini, urudura, haonyeshi namna wafanya, wallahi. Hata yeye hamba utsidjitabishe bo mdzadze. Bo maso hatsu tsidja kumpulika. Na pvala yaka utsaha umsaidie, she namna yawona wamrenga wahafili, wallahi. Même kadja hunika hata 1 euro, ye roho yahe udjibiwa, ye udjibiwa nawe. Sha ngapvo wandru pvokao, beshwa ngodjo ka humnike mapesa, she namna ya hurenga, ne madharau, ya honeya, ya hudharau, ya uona tsi hindru, beshwa humnika hata ye kandza renge. Yewa, ngapvo wandru pvokao beshwa humnika amba, tsende tsidjipvwashe ubure. Ngapvo wandru pvokao tsipvala tsidjidharau ubure. Amba, nde namna wamrenga. Yani humrenge, nayi humru, wandru keli, wandru pvokao, même auve markebe, kutso djiviwa roho mana aurenge nayi, aurenge n'importe quoi, aufanya mauri tsi shitru na ntrini, asihuva be, asihuva na madharau, na sijije, ayiso nde keli. Pvanu tsi mpaka mndru yatsonika mndru mali. Pvanu nde ubinadamu uwo, ne roho uyo, ne namna warenge mndru. Yo ngiyo muhimu harimwa ye dini no Usilamu. Numéro 19, ngamwendo harimwa e numéro 19, wassalatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallama, ngandzao mndru yado swaliya Mtrume hakuu, ze ntsihu 10 izo utsipvitse usiku, raha wedja swaliya Mtrume plus ya 1000 fois. Ze ntsihu izo utsiswaliye mtrume 50 fois ou 100 fois, sha ye numéro 19, ngandzao uswaliye mtrume hakuu, udo swaliye mtrume hakuu, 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 hakuu. Yo numéro 19. Numéro 20, ngamwendo oharimwa ye numéro 20. Numéro 20, nda inu yambwao numéro 20, وصلة أصدقاء الوالدين. Ngandza udo renda ndjema owandzani waho wahuzaya. Reka wafu au ngwao na mo. Owandzani wa mdzadze waho na mbaba waho. Ika mdzadze waho hafu, au mbaba waho hafu, owandzani wahe, wado kado naye, walo duniani, ndo warenda ndjema ze ntsu izo hakuu uzendjeze. Ika mbaba waho na mdzadze waho, ngwao na mo kawafa, ndo renda ndjema tsena ze ntsu 10 izo hakuu, owandzani wa mdzadze waho na mbaba waho. Haina mndru yapvo ngudjuo yado uzisa. Ipvala mdzadze wangu mwandzani wahe mdzadze wadungo ka pvwadzima ndo, yaani ngwadjuwa. Tsi wandru wadungo ka harimwa mvinyo hau bange sha, wandru woko uka pvwadzima uwandzani, yaani wade roho hahe, woka pvwadzima ho mashuhulini, wende djau wali pvwadzima harimwa darasa, harimwa iti. Yaani, wohandzana pvwadzima, mndru utunda ze ntsu 10 izo, uwarende ndjema hakuu, uwasaidie embapvi udjo ushinda. Haina mndru pvanu bese haelewa ngudjuo, kana owadzadze hatru, haina mdzadze, ye, yaani, ye ukana mndru hahe, wambwa nde mdzadze wa roho, mtsudjuwe kamwelewa numéro 19. Yaelewa ngudjo ntrina j'aime na commentaire kabo fusa tselewe zo kweli. Yaani haina mdzadze wa mndru, au mbaba wa mndru, yetsokana mwandzani wahe, au wandzani wahe, woka uhambwa, ndo wandzani wa roho wahe. Udo shoka, a mdzadze ndo pia mwandzani wahe ndo, maisha hata, wo nde mwandzani wa mdzadze, a, wo nde roho hahe. Nde kweli, bahi mndru mrenda ndjema hakuu ze ntsu izo. E mbaba, mbaba fulani, wo nde mndru wahe, wate, kangale mba hindru mpaka tsompara. Wamba haswira, wadunga naye udja ungu djo dale mba hindru dahwe. Yaani kweli. Ye mdzadze ndo pia, udjo mndru pia nguloze ke kati yapvo. Ndo, wo nde roho wahe, nde kweli, yaani, wo nde roho wahe, ngulozo, udo amba udo muzisa ka mdzadze ngenda hupvi, ngo hama Aisha, ngo hama Aishata, au ngo hama Faida, au ngo hama Kulsum, au ngo hama Zibutala, au ngo hama Zibutala, au ngo hama Kirimizi, ngo hama Kirimizi, hama Kiributala. Muhimu, mndru woka wohishiliana, wozingarana hakuu, yaani mma fulani na mma fulani, na mna rendza tu. Numéro 20, ngarendao harimwa ye numéro 20. Ye numéro 20, nda iwi, ishele o wakati, والدعاء للإخوان الله بظهر الغيب. Ya salam. Ye numéro 20, fundi kupveza wadjeza he video, tsama mdjo. Ye video tsima, kapvatsi za maudu, ye video tsama mdjo, yo nde abalete mwelewe, ye video tsina udjo nzi, yo nde ilona za habari ye video. Sha mtimizi ze ndrongo, zibaki ntsashi lani, zibaki cinq, ewa. Zibaki cinq, six. Six choses nde zabaki, six choses. Ana reza tu shele ze habari na ribe ze rende za. Non. Numéro 20, et numéro 20, والدعاء للإخوان بظهر الغيب. Allah, numéro 20. Udo ombeleya dua, o wandru wa kheri nawe, watso yapvo. Allah. Iyo miongoni mwa zinu ndrongo riko uzifanya pvanu. Eka ngarifanyao dua, si utiya. Ukana, tsitamaniya fulani dua inu pvanu. Allah! Ngwesho tsiyo ila ridungo ifanya pvanu, ngiyo harimwa o utukufu heze ntsu 10. Allahu Akbar. Harimwa zila ridungo zifanya pvanu, ngiyo harimwa ze ndrongo zikuu heza mndru daraja, na utukufu ha Mungu eka uzifanya ze ntsu 10. Apvo ze ntsu 10 izo ngaridjo ndjeza retiya o wandru wa heri nasi. Eka si ndo wavumbwa nkado mbili, basi ze ntsu izo ngaridjo ndjeza revumbwa nkado 10. Ila nde mana pvukao, ngamwesheleo wandru wendji ze ntsu zila wado ripara amba, bo fuye mwana undru kabuli, bo fuye mwana undru mndrumme, bo na pvale mwana hekati pvanu sha mdzadze hatiye mwana. Wano tsa inu ngiyo buhari ila, والدعاء للإخوان بظهر الغيب. Lela Mtrume alayhi swalatu wassalam kana, mndru yaombelea mwananya dua, umombelea mndru dua, mndru ule kasi pvale, dua yahe yoka kabuli. Haizo, ze ntsu izo, mndru zendjeza, udo ombelea, uka ze dua zoka kabuli, haina mndru wa heri nayo mndru tso mtamania, humtari mwe dua. Mwana, Mwenyezi Mungu adjaanlie mwana, adjaanlie mdjomba, adjaanlie mdzadze, adjaanlie ndopve mwana fulani, mndru tso do ombelea, mndru kadjo ombelea weche, sha, mndru haina dua, mndru tso do tiya ze fami, utiya ze djamaa, utiya no wanu. Wa subhanallah, iyo nde numéro 20. Numéro 21, fundi, basi bakisha na cinq basi, il reste cinq choses. Numéro 21, ngambezo nendo harimwa ye numéro 21. Numéro 21, وأداء الأمانات والوفاء بالعهد والبر، yani, نعم. Ngandzao ze ntsu izo, eka mndru haninkiwa amana ya wandru, mndru yaombe dua ze ntsu izo, eka uhundru ze mwaye uredjeze amana ya wandru. Ze ntsu 10 izo. Haina mndru yanikwa amana ya wandru, eka ngawe niyo iredjeze mwenye ze ntsu izo. Eka mwenye amba nizingarilie, mwambie kapvatsi tabu mwe zingara. Sha eka kadjambia mredjeze mwenye. Haina mndru unika amana, fanya hata ze ntsu izo umredjeze amana. Eka ngawe. Eka kutsina umwambie ze ntsu izo. Bo mdza, bo mwana, pvala ndaliwaze 500 euros ila wanazima. Ze ntsu izo, haina mndru amana fanya hata umtulize roho. Eka ngawe na umnike. Eka kutsina, umwambiye. Zitsihise na wedja mwambiya. Sababu hindri, izo Mungu nde udjuwo. Mtrume nde udjuwo ze habari izo, e maana zadjo harumwa e dini no Usilamu. Ne maulama iwo ndo wadjuwao. Ewa, yo nde numéro 21. Ze ntsi hukume izo. Haina mndru ya unika amana. Haunika mbahe ndo mzingarile. Haunika mbere, haunika dhahabu, haunika fedha, haunika mapesa, haunika, haina mndru haunika mbahe ndo mzingarile amana, ika ngawe niyo mredjezeyo ze ntsihu izo. E amana yahahe, mredjeze. Bo mdza, pvale amana hotsa ila pvanu ndzo uyirenge. Ah, tsamba izingare baraha. Haya. Eka kutsina ila amana huwahi huirumiya huli urendedje au mwambiye. Bo mwana, pvala, i amana ila wakawanika ila 200 euros ila, ndjadiwaza. Shele utsufikiri ka pvala ndini, pvana mwendo ze mbiyo nitsahe, insha Allah. Ze ntsi hukume zitsipvire, eka ngawe na mredjeze. Eka kutsina mdjulize, umwambiye ukana, ndjadiwaza ila amana haho, ngamwendo ze mbiyo, insha Allah, Mwenyezi Mungu anibuliye ze mwaye, nihuredjeze basi wanadamu, wakati mndru kana, wakati mndru kakana. Izo haina mndru ulo na amana ya mndru, au uyilwa mba hindru, ulo na dene ya mba hindru, mndru asihudai shitru, una dene, au amana, ze ntsi hukume izo zitsipvire, suwa umredjeze eka ngawe na, suwa eka kutsina umwambiye ukana, pvala ndjadiwaza amana ila, bo mwanama, bo mdzadze, pvala mwendo mbiyo ndje nitsahe. Umdjulize ze ntsu izo, ummakinishe roho ze ntsu izo. Naam. Edi numéro 21. Fundi beza, ili ndja harumwa e video, baki ndrongo ndraru pvanu apva vite fait, apvasa ngaridjao numéro ya mwe ya sa tsena, nda inu ya mwendini, ripveze ridje, nda inu ya mokani, وإسباغ الوضوء. Numéro 21. Ze ntsu izo eka ngotawazo, mndru ndo endjeza wo udhu, utsido uyela hata pvandjau. Ze ntsu izo mndru ndo endjeza hata pvandjau. Yambo إسباغ الوضوء, mndru ako utukuzwa uha Mungu. Eka ngo hoso mhono, ye farudhi nda pvanu, be siku zizo utso waswili pvandjau. Ngandzo ye madji ya waswili pvanu. Ye madji ya waswili pvandjau. Haya, she hitswa udo pvaha dja ushe hitswa kamili. Utsido renga mbapvi djo pvaha mbapvi djau basi. Sha ngandzo upvahe she hitswa kamili ye madji. Ze ntsu izo wendjeze. Ye mindru, utsido yela wo mndru, mindru pvala hata pvandja harumwa e nko ya mundru. Be, wemba pveta harumwa ze ntsuli. Yambo إسباغ الوضوء. Ze ntsu hukume izo, ze ntsu zinu ngodo djuwe eka ngotawazo urudiye pvanu. Kapvatsi problème. Sha ze ntsu izo fanya hata udo heza pvo djudja. Wo ushe hitswa wakati wotso pvaha djau. Ze ntsu izo utsi néglige pvaha she hitswa kamili. Ze ntsu izo ngizo muhimu kana baraka. Ye mindru, utsihose mindru hata harumwa ze nkoli nkupvani djau. Be, uheze mbapvi harumwa ze ntsuli zaho ze, uheze mwana mpapvi harumwa ze mole mpapvi. Ze ntsu izo, udo endjeza za ibada izo. Haya, yo nde numéro 22. Pveza wende, baze numéro ngizo 26. Basi, ngizo 26, apvo ribakisha na 3, ngizo 26. Numéro 23. Pveza bo fundi, e numéro 23. والدعاء بين الأذان والإقامة. Ah, ngandzao ze ntsu izo, haini wakati wandru wawadhini, udo dji concentré weka ntsi, wepva uso ho kibla, wewomba ze dua, raha wandru wedja kimu waswali. Allah, numéro 23. Ze ntsu hukume izo, eka sa zidja. Haini wakati weshe uka, pvala mndru ngwawadhiniyo sa, bo fu eka ndja ishe adhani tso contrôle. Par exemple, ngwawadhiniyo 22 heures. Yapvo 22 heures hata 22 heures quart, yapvo 15 minutes, ndo pvo hari. Yapvo 22 heures quart, ngwadjo ukimu waswali. Ye maharibi, nde keli yo kufanya. Yapvo mndru tso contrôle, apvasa wandru wasa wawadhini. Mathalani udjua, wandru wawadhini. Apvaya ukimu, mndru kantsi haombe ze dua. Ze ntsu hukume izo. Heni sa wandru wawadhini, ye distance apva ya ukimu, watru wawadhini, apva watru ingia harumwa e swala, ukentsi, upva uso ho kibla, uombe dua. Bo fu ngami hazini, tso profite yo 1 minute basi. Ucontrôle, même ngawe hazini, bo mkaba mana mi hazini pvanu, ngawe hazini, contrôle. Apva ye lansuri sa idja, mdjo kena swali, sha, apvasa ino nde adhani. Sha mdjo ka urate mbapvi ze minutes, kapvatsi mushkile mana wakati ngu kaudja pvira. Ye maharibi nga uhule, exemple, ya lansuri nge uhule, ngodjo ka uswali wakati udja pvira. Sha, profite entre yahe adhani ne ikama, uombe ze dua zaho tsena. Ewa, بين الأذان والإقامة. Eka udjo ka watru wasi wadhini, pvo urenga 15 minutes, nge watru wawakimu, pvapvo ze na distance uwo, watru wawadhini 20 heures, pvapvo 20 heures jusqu'à quart, pvo hari pvapvo, ukentsi, upva uso kibla, Mwenyezi Mungu nipve ze kheri zangu, ya Rabbi nipve mwana, umve kheri, mtrumshe, umve, uombeleze dua zaho. Haizo, haini wakati wandru wadjo wadhini, urenge mla distance, pvo hari waheze 10 minutes izo, uombe dua, haina dua za duniani, za akhira, haina ndjema, uzombele, ze ntsu hukume izo, utsi néglige ze ndrongo izo, zifanyilie muhimu ze ntsu hukume, ili uhundre ze habari zaho. Numéro 24, yo nde 23, numéro 24. Ze ndrongo ngizo 26, numéro 24, nda yinu, numéro 24, wa numéro 24, وقراءة سورة الكهف. Usoma ila, ndo usoma Suratul Kahfi ze djumwa, yo tsi uzifanya ini wakati ze djumwa, yo ze djumwa yo eka idja ngodjo isoma, e djumwa harumwa ze ntsihu izo eka pvwadja djumwa, ngarendeleyao pvanu, ndrini, numéro 24, nda inu 24, إدخال السرور على المسلمين والشفقة بالضعفاء. Yo nde numéro 24. Ukaze ndrongoo ngizo 26 basi. 26 nitimize, nidjane video inu, rivumbweza he video ridjo uzia. Numéro 24 nda ipvi, إدخال السرور على المسلمين. Ndo mndru tiya furaha o Waislamu. Ze ntsihu 10 izo, haina za ufanya utiye mwanadamu Islamu furaha, mndru ndo zifanya, eka wono mndru ulo na hamu, mwambiye wana ndrongoo, umtoweze hamu, wono mndru ani, ndo fanya ndrongoo za utiya Waislamu furaha, huono mndru ulo na huzuni, nda huoni mtiye furaha, mndru ulo na susi, ngaridjulanao, haina mndru ngudjuo, mndru mdzadze ula ngena hamu hata, mfanyile mna ndrongoo udjo mdjiviza, mndru pvale mndru menge na neri hata, ani, ufanye ndrongoo za utiya o Waislamu furaha. Eka wono mndru hazini, husante uka mndru ula ngena hamu, hau ho ndziani ngo wendo ze ntsihu 10 izo huono mndru ulo na hamu, utsimrentsi. Uka mi tsone, yetsa mfera hangu, we mi hindri mi naye, ze ntsihu 10 izo, haina mndru Islamu udjo humona ngena hamu, ngena susi, fanya hata umtiye furaha, umtowe hamu ila, yatsehe mbapvi. Yewa! Apvo ngodjuo ze adjiri uka uhondra izo tsi sawa ne ze ntsihu zindrwadji. Yo tsi sawa ne mezi mindrwadji. Eka Muislamu ngena hamu humtiya mna furaha hatsehe mbapvi, hatsopvunguza mbapvi hamu. Oh, oh. Tuliya kana baraka. Izo إدخال السرور, yo nde numéro 24, utiye o Waislamu furaha, haina udjo mmona ngena hamu na huzuni, umtiye furaha. Numéro 25, ukatsa mbangizo 26 basi, numéro 25, nda inu yambwawo وصلاة العيد. Numéro 25, صيام يوم عرفة. Ye numéro 25, ngandza ufanye hata ufunge ye tumu ya usiku wa Arafa. Ikao ngiyo harimwa ze ntsihu 10 izo, ikao yo uka nde mwezi 9, 9. Ye inu ngaridjo ka ufunga ndini, ngarilindao ze ntsu zinu, ngasina 8 jours, ze 8 jours ze hidja, ngaridjo angalia mwezi. Eka riwono mwezi, yapvo ngaridjo djuwa uka ye 9e jour, yo nde iko uka nde tumu ya Arafa. Halafu ye 10e jour, yo nde usiku wa he Idi, wandru wako uswali. Ewa nde kedi, yo nde usiku wandru wako uswali e Idi. Haizo, yapvo tsikandza nidjo ye numéro 25. Uka ngizo 26, ye numéro 25, mndru yafunge ye tumu ya Arafa. Idjo uka nde mwezi 9, haina mndru pvanu asatiye niya, Mwenyezi Mungu adjaaliye rifunge ze tumu izo, insha Allahu Taala. Ili ridja pvasa pvo wakati usa uhisa ze minutes sa ziwaswili 2 heures de temps, na ramba karitsuhandza riwaswili 2 heures de temps, ze 2 heures de temps zisa zini kurubia, ili nirenge video, ridjo hambeza he video pvanu pvasa ridjo uziya, yapvo ngarifumbua numéro 26, ili niziye, ye numéro 25 rifunge e tumu ya Arafa, ngwadjele rike na mordje rifunge e tumu iyo, ye numéro 27, 26 nde ya mwiso, mndru yafanye yaswali e Idi ya Dhul Hedji, nde Idi ya Dhul Hedji, ra mwanamshe, ra mwanamme, eriswali e Idi iyo, rende hari mwezi wandza raswali, ye utsudjo shinda yaswali ho dahoni, mndru udjo haswali ye Idi ho dahoni, watru mama, watru mama, na rende hari mwezi tere, rende raswali, rende misiri raswali e Idi, ye utsudjo ka ushinda yahenda, ho dahoni, tsotawaza uswali e Idi ho dahoni, mndru atsi négligé, ba wanawashe wendji na wadzadze wendji wo unégligé, wotsobaki ho malahoni ne mikate ne ze biskuti, wahantso wanaume wende waswali, na iyo tsi ndjema, Mtrume hambiyo wanawashe wende waswali e Idi, eka kutsuandza wende pvondze wende waswali e Idi, bo mdzadze, tsotawaza ho dahoni uswali e Idi, ngorodo uswali e Idi waweshe, utiye niya uswali e Idi, bo mkana baraka, uswali e Idi ho dahoni. Eka kuna udjuwa wenda pvondze. Izo nde ze ndrongoo 26 choses, yandzao ze ntsihu 10 izo mndru yazifanye, yapvo na haina ndjema udjo ushinda uzifanye, ngodjo udjuwa uzifanye. Sha izo nde ze 26 choses zilo na muhimu hakuu, zilo très important hakuu uzifanye ze ntsihu zinu. Apvaha ngamdjo le suala lahe video yinu, Mwenyezi Mungu arinike eza kheri, Mwenyezi Mungu arinike eza baraka, ntsihu zinu. Apvaha ngamdjo le suala lahe video yinu, Mwenyezi Mungu arinike eza kheri, Mwenyezi Mungu arinike eza baraka. Ngamdjo le suala lahe video ikao, ngamwandzo mdaze mwone ye video yinu, ika mdji concentré ntsina urenga dakika zindji, ngidjo urenga 3 minutes à 4 minutes, riwone video, eka risa riwone video, mwishiye izo ndjo hamba, ntsina udépenser minute, amrongowa 3 à 4 minutes. Combien? Amdjo rongowa 3 à 4, ntsina udépenser 4 minutes. Na ridji concentré, rishiliye point ya mwiso yahe video yinu ridjo ka iwona apvasa. Raha nidjo wambia neza he video, o wandru wahatru wa Erdarasa wadjo ka handza wende o hedji, toujours ngasi pvanu watsikene harara, insha Allah, ngarandzo ridje rohe le 2, ngwadjo roha le 2 juillet, insha Allahu Taala, ngaritsungo enda mbio, ze agence zilo Farantsa pia kapvatsi hata wandru wanikwa visa, watsende hatowa lipva mendji. Kwatsudjuwa mba shawiri, wandru walo Farantsa raha kwadjadjuwa mba shawiri, sha sisi toujours ngasi pvo mngudjuka ngaridjo henda, ngasi pvo mngudjuka wandru ngwadjo roha ledo, insha Allahu Taala.